jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang naaic dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo cuotv hmuangx bieqc njang nyei mienh. Jiu-baang naaic duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux nyei mienh. Jiu-baang naaic duqv dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo cuotv mienv daaih bieqc yiem Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc yiem Ko^lin^to Sou naaic mbuo gorngv taux jiu-baang naaic benx yietc norm sin orqc. Jiu-baang daaih beiv taux yietc norm sin. Yesu naaic zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nyei m'nqorngv orqc. Weic biux mengh gorngv sienx Yesu mienh naaic mbuo maaih mouz deic nyei. Weic biux mengh gorngv jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Mbuo mv zeiz gorngv yietc guanh mienh guaix gapv zunv daaih yiem naaiv heuc Cross Point hnangv, mv zeiz orqc. Mv baac yiem Ko^lin^to orqc, da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 27 yiemc zutv zunv gorngv nor, meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Maaih leiz gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic daaih beiv taux fangx nor mbuo zoux sin. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Sin nyei nyungc-nyungc naaic maaih gong zoux, nyungc-nyungc naaic jienv orqc. Weic naaiv jiu-baang mienh naaic, mouz laanh mienh mbuo zuqc maaih nyungc zoux weic Tin-Hungh. Mouz laanh jiu-baang mienh naaic mbuo jienv bun taux Tin-Hungh. Mv daan hnangv, nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc bangc doic. Hnangv mbuo nyei sin nor, nyungc-nyungc oix zuqc bangc doic nzengc. Haaix nyungc yaac jienv bun doic, haaix nyungc yaac qiemx doic. Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo yaac zuqc bangc doic. Mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac qiemx doic. Ging-Sou naaic dorh mbuo nyei sin daaih njaaux taux bun mbuo mangc duqv nqaengc gorngv fungc aqv. Nyungc-nyungc naaic oix zuqc zoux ganh duqv paaiv nyei gong orqc. Buoz zuqc zoux buoz nyei gong, zaux zuqc zoux zaux gong. Gu'nyuoz sin orqc, mbuo nyei jaa-sic piem hnyouv han liepc zeiv jaangh ga'sie mbuoqc, nyungc-nyungc maaih sin zaangc nyei zoux nzengc. Corc mbuo zaah taux naaic mbuo buatc orqc, jiu-baang naaic daaih beiv taux sin, nyungc-nyungc naaic oix zuqc zoux ei jienv ninh paaiv nyei gong. Mv gunv haaix nyungc baac nyungc-nyungc maaih gong jienv nyei. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx orqc. Jiu-baang naaic se sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac gorngv jiu-baang naaic hnangv nor. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv orqc, jiu-baang nyei qaqv naaic yiem Yesu daaih. Weic Yesu ninh ganh liepc jiu-baang daaih hnangv Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc mingh taux 19 yiemc orqc. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic yiem Yesu orqc. Mbuo buatc taux da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc, jiu-baang se zoux Giduc nyei sin. Mbuo buatc Yesu se zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Nyungc-nyungc naaic oix zuqc bangc jiu-baang naaic nyungc-nyungc oix zuqc bangc m'nqorngv, nyungc-nyungc oix zuqc muangx m'nqorngv. Mbuo buatc taux E^fe^so Sou da'nyeic zaang 22 yiemc, cingx funx benx wangc siangx nyei jiu-baang. Jiu-baang naaic wangc siangx jiu-baang naaic, sin naaic mbuo benx sin, mbuo zuqc muangx m'nqorngv. Wangc siangx nyei sin naaic, mbuo baamh mienh wangc siangx sin naaic, mbuo zuqc muangx mbuo m'nqorngv-famv gorngv. Sorng mbuo m'nqorngv-famv mbuox mbuo zoux haaix nyungc orqc, mbuo mv zoux nor, mbuo gorngv, O, mbuo nyei sin mv wangc siangx. Jiu-baang mv wangc siangx orqc. Se gorngv jiu-baang mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, jiu-baang mv wangc siangx. Yesu ninh mv daan gorngv ninh ganh liepc jiu-baang hnangv orqc. Ging-Sou naaic hnangv yie gorngv nor, dorh jiu-baang daaih beiv taux sin weic njaaux taux gorngv oix zuqc dongh diuc hnyouv. Jiu-baang zuqc dongh diuc hnyouv weic zuqc sin zaangc naaiv dongh diuc hnyouv. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 24 yiemc, jiu-baang naaic dorh daaih beiv taux siang-mbuangz orqc. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc orqc njaaux taux mbuo gorngv zuqc zoux cing-nzengc. Siang-mbuangz naaic ninh mbuo zuqv lui-houx baeqc orqc, bun fangx gorngv ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei. Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'juov yiemc, Yesu ninh mv daan gorngv ninh ganh liepc jiu-baang, Yesu yaac paaiv gong bun gan ninh nyei mienh, sienx ninh nyei mienh. Mouz laanh mienh nyei jiu-baang naaic zuqc maaih nyungc gong zoux nyei. Mbuo daaih norm jiu-baang naaiv mbuo zuqc maaih nyungc gong zoux. Maaih deix mbuo daux gaux, maaih deix mingh mangc mienh, maaih deix mbuo hnangv yie gorngv juangc jienv zoux hnaangx nyanc daaih. Naaic benx buonc gorngv jiu-baang nyei gong zoux. Yesu ninh hnangv nor liepc daaih orqc, se gorngv mbuo jaa bieqc hnyouv taux mbuo sienx nyei Ziouv, mbuo gauh haih bieqc hnyouv mengh taux mbuo ganh. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo yaac gauh haih bieqc hnyouv gorngv mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh, hnangv nor horpc zuqc hnangv nor zoux. Sienx Yesu mienh naaic gauh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, yaac gauh benx dongh Tin-Hungh heuc mbuo benx nyei jiu-baang mienh. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc. Liuz ninh mbuo maengc ninh mbuo daaih nzuonx mingh zoux loz mi'aqv. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv ninh mbuo sienx mv baac ninh mbuo maengc naaic ninh mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv nor, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Sorng mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic zuqc hnangv nor. Weic naaiv orqc, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh fai jiu-baang nyei mienh fai sin oix zuqc hiuv duqv ganh nyei mouz deic, hiuv duqv ganh nyei gong. Zoux sin nyei mienh gauh haih ei jienv m'nqorngv, gauh ei jienv Ziouv Yesu Giduc nyei waac, ei jienv Yesu Giduc nyei mouz deic ziangh zoux zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex ndongc naaiv orqc. Hnangv nor mbuo mangc taux ih hnoi da'yietv jiex nyungc mbuo mangc orqc. Ging-Sou mbuo mangc taux ninh hoc dauh naaic ei m'nqorngv nyei sin orqc. Bun mbuo mangc taux Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 15 yiemc mingh taux 18 yiemc. Yie doqc Ging-Sou mbuo mangc jienv orqc. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 15 yiemc mingh taux 18 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu se dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Ninh zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo yaac gauh hlo jiex zeix daaih nyei maanc muotc. Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau maanc muotc daaih. Maiv gunv mangc, ninh gorngv maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih yaac zeix daaih weic ninh. Maaih leiz gorngv lungh ndiev nyungc-nyungc orqc, Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh zeix daaih weic Tin-Hungh ganh, weic bun ninh mbuo duqv njang-laangc. Yesu yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietv maaih nyeic. Maaih leiz gorngv mbuo tauv mv diemv qiex naaiv orqc, ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv mbuo tauv qiex naaiv, weic Yesu bun mbuo daaih hnangv. Sortv ninh mv bun mbuo maaih qiex nor, mbuo daic mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix baamh mienh, daauv dauh baamh mienh orqc, longc nie nanv daaih, biomv ninh nyei qiex bieqc daaih, bun mbuo maaih qiex. Mbuo mienh nyei waac gorngv heuc lingh wuonh. Bun mbuo maaih lingh wuonh fai maaih Tin-Hungh nyei qiex daaih bun mbuo. Qiex dangx orqc, mbuo daic wuov zanc mbuo nyei sin orqc caux mbuo nyei lingh wuonh leih doic. Ninh orqc, 18 yiemc gorngv ninh zoux sin nyei m'nqorngv. Yesu zoux sin nyei m'nqorngv se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv. Naaiv mengh gorqv yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh dauh weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv. Mbuo mienh nyei waac nor, mbuo doqc naaiv nor mbuo mv nangc mengh baeqc orqc. Gorngv daaih haaix jangx mv nangc mengh baeqc nor, eix leiz se orqc, Yesu zoux sin nyei m'nqorngv. Mbuo buatc taux zorqv mbuo benx wangc siangx nyei jiu-baang orqc, mbuo zuqc ei jienv m'nqorngv, ei jienv Yesu nyei waac zoux. Yesu mv daaih gorngv dongh jiu-baang nyei m'nqorngv hnangv, ninh zoux gorn bun sin ziangh jienv. Yesu bun mbuo maaih ziangh maengc, hnangv gorngv diemv-diemv qiex mbuo maaih yiem Yesu daaih. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih dauh dauh. Yesu daic liuz nangh daaih da'yietv jiex dauh. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu mienh hnangv Yesu ganh gorngv nor, Yie se bun mienh daic liuz aengx nangh daaih. Se gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh orqc, mbuo daic liuz, ih zanc naaiv hoc mbuo qiex dangx orqc, mbuo daic liuz, mbuo aengx duqv nangh daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Mbuo sienx Yesu mienh qiex dangx wuov zanc orqc, sin oix zuqc njiec ndau fih hnangv nyei, da'hnangv mv sienx ninh mienh nor. Mv gunv biopv fai gunv zangx orqc, daaih biopv fih hnangv nyei. Mv baac lingh wuonh mingh nyei dorngx mv fih hnangv. Sienx Yesu mienh orqc, lingh wuonh Tin-Hungh bun daaih aengx nzuonx tin-dorngh. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou Baulo mbuox ninh mbuo nor, caux jienv ninh daaih liuz mbuo daic mingh nyei mienh nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo lingh wuonh hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh zeix nor. Tin-Hungh haih longc nie nanv mbuo daaih biomv ninh qiex bieqc, ninh aengx haih bun mbuo haih duqv siang-sin, weic ninh bun yiem maanc muotc zoux da'yietv. Jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv orqc, hnangv nor, mbuo mangc, hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mangc baamh mienh nyei sin, nyungc-nyungc dongh longx nyei wuov nyungc sin. Mbuo buatc orqc, sin zaangc naaic ei jienv m'nqorngv zoux nyei. Mbuo mienh waac gorngv hnyouv nor, hnyouv naaic mv zeiz dongh naaiv mboqc mboqc wuov. Hnyouv m'njoux waac naaic mbuo nyei m'nqorngv-famv, dongh ndo jiex dongh mbuo hnyouv, hnamv taux hnyouv mun yiem m'nqorngv-famv, hnamv taux nzauh yiem m'nqorngv-famv, hnamv taux hnamv nyei jauv yiem m'nqorngv-famv, mv zeiz yiem hnyouv orqc. Hnyouv naaic nduqc nyungc haih zoux naaic cui nziaamv hnangv. So wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux nyungc-nyungc naaic, nyungc-nyungc dongh longx nyei wuov deix naaic, mbuo buatc sin zaangc naaic, ninh mbuo ei jienv m'nqorngv, ei jienv m'nqorngv-famv. Haaix nyungc baac yiem mbuo m'nqorngv-famv jiez gorn daaih, nyei buoz haih dongz weic zuqc m'nqorngv-famv mbuox mbuo dongz. Pou-tong nor, yie sienx gorngv m'nqorngv-famv orqc, fai m'nqorngv naaic maiv haih mbuox. Ninh gorngv pou-tong naaic mbuo buatc taux yie nyei m'nqorngv-famv naaic mv haih mbuox mbuo nyei buoz heuc dongz. Yie haih gorngv heuc mbuo sung buoz mv baac mbuo mv sung nor, mbuo m'nqorngv-famv heuc mbuo mv sung nor. Pou-tong mienh naaic, yie mv haih mbuox mbuo nyei buoz dongz, heuc mbuo nyei zaux dongz, heuc mbuo m'zing mangc naaiv mangc wuov. Yie haih gorngv nyei, corc mbuo ginv mv zoux nor, mbuo m'nqorngv-famv mbuox mbuo zoux nor, mbuo mv zoux. Heuc mbuo nzuih gorngv waac fai heuc mbuo normh muangx fai orqc, weic naaiv mbuo baamh mienh aah, yie haih yuoqc, haih kuinx, haih nunz mbuo nyei, mv baac mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo nyei hnyouv orqc, mbuo mienh waac gorngv hnyouv nor, mbuo zuqc ginv zoux. Meih mbuo ganh nyei m'nqorngv orqc, oix zuqc hnangv naaiv nor mbuox mbuo. Weic naaiv mbuo buatc zinh ndaangc yie lunx nyei, yie mingh zoux gong yiem wuic orqc, maaih dauh mienh niouv cie liuz, ninh niouv cie, cie mbienv orqc, liuz ninh m'nqorngv-famv cuotv yietc nqanx mingh. Liuz ninh zorqv daaih dapv jienv orqc, liuz ninh maiv m'nqorngv-famv liuz, ninh oix zuqc jiez gorn hoqc hnangv fu'jueiv nor. Oix zuqc hnangv gu'nguaaz nor, ninh duqv 40, 50 hnyangx orqc, mv baac liuz zoux sic hnangv gu'nguaaz nor, mingh haaix ndau naaic oix zuqc hnangv nor uix, oix zuqc zoux jiez gorn yangh jauv zoux ziex nyungc. Ninh die oix zuqc guangc jienv orqc, mv zoux gong mienh daaih dorh ninh hnangv dorh gu'nguaaz nor yietc seix mienh. Wuov zanc mbuo mingh jiex wuic mbuo buatc nor, maaih dauh hnangv nor, ninh gorngv waac hnangv fu'jueiv nor mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc ninh m'nqorngv-famv mv zoux gong mi'aqv, ninh mv haih mbuox ninh zoux. Mv gunv meih gorngv haaix nyungc baac ninh dau joux waac hnangv, weic zuqc ninh hiuv duqv joux waac hnangv. Jiu-baang mienh orqc, mbuo benx yietc norm sin, benx Yesu nyei sin. Yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc gapv zunv orqc, gapv jienv. Se gorngv mbuo mv muangx m'nqorngv Yesu orqc, mbuo fungc haih benx wangc siangx nyei jiu-baang orqc? Jiu-baang naaic mv haih dongh diuc hnyouv, mv haih wangc siangx, se gorngv jiu-baang mienh mv muangx Yesu nyei waac. Se gorngv mbuo mv ei Ging-Sou nyei waac zoux oc, mbuo mv haih dongh diuc hnyouv, mv haih maaih horpc fim dongh eix, mv haih juangc jienv benx guanh, mv haih benx yietc norm sin. Sorng mbuo mv muangx m'nqorngv oc. Naaiv weic zuqc naaiv jienv gorngv Yesu zoux longx nyei Ziouv, zoux longx nyei m'nqorngv, yietc zungv longx nyei yiem ninh daaih. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo doqc Yaagorpc Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh kungx oix sin duqv longx hnangv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, benx Yesu nyei sin nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv oc, yiem mienv cuotv daaih, yiem hmuangx cuotv daaih, yiem mienv mbu'ndongx oc. Zinh ndaangc mbuo zuqc mienv zeix mienv hoic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mbuo naaic gaax mienh, mbuo haiz jiex mienh gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo mienv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, cau fiem taux mbuo, siev haaix nyungc weic mbuo nyei fai oc? Yie sienx gorngv haaix dauh zingx nyei mienh aah, mv maaih haaix dauh dau gorngv ninh mbuo haiz jiex. Mv baac mienv zeix, mienv hoic, mienv muoqv, mienv zoux ziex nyungc hnangv. Weic zuqc mienv naaic yiem gorn ninh hnangv nor, Tin-Hungh zeix yietc dauh benx longx nyei dauh fin-mienh daaih, maaih njang-laangc fin-mienh. Mv baac weic zuqc ninh zoux zuiz oc, zuqc zunc cuotv yiem tin-dorngh daaih. Yiem naaic daaih ninh noic mv duqv Tin-Hungh, ninh noic Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, nduov jienv mienh camv nyei caux ninh mingh yiem yietc norm dorngx dongh Tin-Hungh zeix ninh daaih nyei dorngx. Yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo mienh waac heuc deic nyuoqc. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux weic naaiv oc, ninh kungx oc, ninh nyei gong naaic yiem gorn taux ih zanc daaih hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx Yesu nyei sin, benx Yesu nyei mienh, ninh heuc mbuo cuotv daaih yiem naaic cuotv daaih nyei mienh. Hnangv naaic mbuo mv oix nzuonx mingh zoux zorpc mienv nyei jauv. Mbuo mv oix nzuonx mingh sienx dongh zinh ndaangc loz-hnoi nyei jauv. Mbuo mv oix zoux yietc nyungc daaih bun mbuo haih jangx taux dongh zinh ndaangc mbuo sienx nyei. Weic zuqc mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh oix zuqc benx gan Yesu nyei mienh, oix zuqc zoux m'nqorngv nyei, bun Yesu zoux m'nqorngv nyei mienh. Naaiv hnangv nor, weic naaiv mbuo zien-zien mv haih sienx Yesu. Mv zeiz gorngv zien sienx Yesu mienh. Sorng mbuo zoux sienx Yesu mienh mv baac mbuo mv muangx m'nqorngv gorngv mbuox mbuo, mbuo mv muangx Yesu waac nyei. Yesu gorngv, haaix dauh zoux ninh ba'gi yungh haiz ninh qiex yaac muangx ninh yaac gan ninh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu naaic mbuo mv gan Yesu naaic, mv haih nyei, zien naaic. Sorng mbuo kauv mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv gengh zien sienx dongh Ging-Sou daaih Yesu. Weic naaiv oc, jiu-baang mienh oc, mbuo buatc taux ziex laanh hnangv yietc norm sin nor, maaih ziex nyungc gapv jienv, sin nyei nyungc-nyungc naaic hiuv duqv ninh nyei gong. Hnangv Baulo gorngv oc, jiu-baang naaic Yesu nyei mienh. Beiv taux yietc norm sin oc, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong naaic haaix nyungc yiem mbuo jiu-baang. Tin-Hungh bun mbuo gapv zunv benx naaiv norm sin, benx Cross Point jiu-baang naaiv, meih mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc gong mbuo zuqc zoux yiem norm jiu-baang. Da'yietv yietc nyungc naaic mbuo zuqc zoux naaic, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei zingh ginx oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh lengc jeiv nyei ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo, bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh. Maaih mienh haih baaux nzung, mbuo zuqc daaih baaux nzung. Maaih mienh mv zuqc zoux gong, mienh butv baengc mbuo zuqc mingh mangc. Maaih mienh haih zoux lai oc, maaih mienh buangh zuqc kouv naanc nyei sic, mbuo zuqc mingh tengx mienh zoux lai. Mbuo jiu-baang naaiv, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mv zeiz buic gong oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yie njaaux taux mbuo naaic hiuv nyei oc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic weic biux mengh hnamv. Mv zeiz gorngv mbuo zoux buic gong, o, yie mingh tengx meih zoux nzunc, meih tengx zoux nzunc, mv zeiz oc. Weic zuqc deix baav yie tengx liuz meih, hnoi yie nzuonx seix, meih mv haih tengx yie maaih nyei. Mv baac nyungc-nyungc mbuo zoux naaic weic hnamv hnangv nor nor, mbuo nzunc-nzunc mbuo maaih qangx mbuo zuqc zoux. Mbuo mv zeiz bangc mienh tengx mbuo oc, mbuo zuqc tengx mienh. Mbuo mangc gaax norm jiu-baang hnangv nor tengx duqv yie, mv zeiz oc. Mbuo mangc gaax yie mingh taux norm jiu-baang hnangv nor tengx duqv mienh. Naaic sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mbuo mv zeiz mangc gaax mienh hnangv nor tengx duqv mbuo, mangc gaax mingh norm jiu-baang hnangv nor tengx duqv mbuo. Naaic mv zeiz oc. Mangc gaax mbuo mingh taux norm jiu-baang nor mbuo hnangv nor tengx duqv ninh mbuo. Naaic sienx Yesu nyei mienh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo mv mangc taux mbuo ganh nza'hmien buonc, mbuo mangc taux mienh nyei nza'hmien buonc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo mv dungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, mv baac zuqc hnamv taux zuangx mienh nza'hmien buonc. Ninh hnangv nor gorngv oc, mouz laanh mienh duqv zipv ziex nyungc fuqv camv nyei. Weic naaiv mbuo a'hneiv benx norm jiu-baang, benx guanh mienh, mbuo zuqc mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic hnangv nor zoux daaih bun norm jiu-baang wangc siangx, hnangv nor bun mbuo nyei sin wangc siangx. Mbuo nyei nqorngv-famv haih gorngv oc, meih mbuo zuqc sorngx qaqv, mv baac mbuo nyei buoz lueic mv zoux oc. Hnangv nor mbuo mv wangc siangx mbuo nyei sin. Mbuo nyei buoz gengh zuqc zoux mingh sorngx qaqv, mbuo nyei zaux zuqc mingh yangh sorngx qaqv. Mbuo buatc nqorngv-famv hnamv ziex nyungc nyei. Mbuo zoux ziex nyungc mbuo hiuv duqv zuqc zoux nyei oc. Nqorngv-famv gorngv heuc mv dungx nyanc naaic, mbuo mv muangx oc. Mbuo zorqv dongh mv horpc zuqc nyanc, mbuo nyanc nyei hoic mbuo nyei sin. Nyungc-nyungc sin, laanh laanh jiu-baang mienh naaic oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo ganh nyei gong. Sin fai jiu-baang nyei gong naaic ei Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih nyei mouz deic. Mbuo naaiv maaih buo nyungc oc. Mbuo mangc wuov njongc mbuo buatc nyei oc. Mouz laanh mienh, sienx Yesu mienh naaic, mouz laanh mienh mv deix buo nyungc naaiv yiem naaiv Ging-Sou mbuo zaah dongh naaiv oc. Mouz laanh mienh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh naaic sienx Yesu mienh domh mouz deic. Domh mouz deic yiem naaiv baamh gen nor, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Baulo gorngv, yie oix hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh naaic mbuo domh mouz deix. Da'nyeic nyungc oc, hnamv Tin-Hungh domh lingc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo gorngv domh lingc naaic, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh oc, zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, longc nzengc nyungc-nyungc hnamv Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc naaiv domh lingc. Liuz hnamv mienh oc, da'nyeic nyungc naaiv hnangv nor. Liuz da'faam nyungc mbuo buatc oc, ei Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh naaic benx domh paaiv oc. Domh paaiv naaic Tin-Hungh oc, Yesu ninh aav lamh mingh tin-dorngh oc. Ninh paaiv ninh sai-gorx mbuo, heuc ninh mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Naaic benx domh paaiv nyei gong oc. Weic naaiv oc, mouz laanh mienh deix buo nyungc naaiv oc, domh mouz deic yiem maengc naaic hiuv duqv Tin-Hungh, domh lingc naaic hnamv Tin-Hungh, liuz domh paaiv naaic ei Tin-Hungh. Bieqc naaiv daaih oc, oix fiev jienv naaic njongc bun mbuo jangx jienv mv duqv la'kuqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Ging-Sou njaaux nyei. Hnangv nor da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, maengc fai jiu-baang mienh nyei mouz deic, da'yietv jiex nyungc naaic se weic hiuv Tin-Hungh domh mouz deic. Se gorngv mbuo mv yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc yiem naaiv baamh gen oc. Jienv jiex nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh oc, hiuv Tin-Hungh se benx domh mouz deic, domh mouz deic, the great purpose yiem mbuo nyei maengc naaic. Maaih lamh hnamv jiex yiem maengc naaic hiuv duqv Tin-Hungh oc. Yiem Siang-Ngaengc Waac sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv loz-ngaengc waac naaic, ninh mbuo hiuv Yesu nyei mienh. Meih mv hiuv duqv naaic, meih mv haih sienx oc. Naaiv gorngv taux mbuo zinh ndaangc dongh mbuo mv hiuv sienx Yesu nyei mienh naaic, dorh mbuo nyei mienh oc, ninh mbuo mv dorh zuqc mbuo. Ninh mbuo buangh zuqc mbuo, ninh gorngv, Sienx Yesu, gan jienv gorngv liuz deix waac, mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo sienx nyei. Liuz mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv sienx nyei. Mbuo mv hiuv duqv dongh mbuo sienx nyei naaic, mbuo mv haih sienx dongh mbuo sienx nyei. Weic naaiv ih zanc mbuo buatc maaih deix mienh ninh gorngv ninh sienx Yesu nor, liemh mv hiuv duqv Yesu nyei jauv, liuz gorngv ninh gorngv liuz deix waac ninh sienx nor, ninh mbuo maengc daaih hnangv loz nor, daaih mv yienc yietc nyungc. M'daaih zoux hnangv zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx Yesu nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv haih zoux jienv hnangv zinh ndaangc nor zoux, mbuo zuqc benx goiv yienc nyei maengc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei mienh oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc, Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Jiex daaih mbuo jangx duqv nyei saah? Yesu goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Ninh hiuv duqv ninh ba'gi yungh, ba'gi yungh yaac hiuv duqv ninh. Maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo hiuv duqv Yesu, mv baac Yesu mv hiuv duqv ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo gorngv setv mueiz, ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih mbuo. Weic zuqc mbuo zoux orqv nyei mienh. Yesu ninh gorngv oc, Yie goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv. Yiem Matv^taai Sou oc, maaih mienh camv nyei gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei, ninh mbuo zoux Yesu gong oc. Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv mbuo. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc gorngv, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, se ninh mbuo hiuv duqv meih. Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Yesu gorngv naaiv oc. Zien maengc dongh naaiv, zien maengc dongh naaiv se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh. Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic zien wuov dauh fai oc? Zeix mbuo daaih dauh fai? Zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh, mbuo hiuv duqv naaic nyei fai? Fai mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo sienx nyei? Hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic, mbuo nyei maengc zuqc goiv yienc nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, mv maaih haaix dauh duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njiec daaih yiem mbuo maengc liuz mv zoux cing-nzengc. Naaiv Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, ninh mbuo hiuv duqv meih se zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo hiuv duqv Yesu Giduc nyei fai? Naaiv zien oc, Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei. Naaiv mbuo zinh ndaangc mbuo sienx hnangv yie gorngv nor, guaix gan yie gorngv ninh deix waac duqv mi'aqv nor. Maaih deix sienx ih zinh hnoi cuotv ih zinh hnoi mi'aqv. Maaih deix sienx cuotv, sienx cuotv. Ging-Sou ninh gorngv duqv seix liuz mueiz nyei mienh, mv maaih haaix nyungc haih njoux ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo cuotv liuz naaic. Zorqv meih gengh zien sienx Yesu naaic, Tin-Hungh njoux meih naaic, njoux liuz meih, meih mv haih ndortv njoux en oc, meih mv haih bieqc bieqc cuotv. Zorqv meih gengh gorngv meih cuotv oc, meih mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv nor mv maaih haaix nyungc aengx yuoqc meih nzuonx daaih. Yesu mv daic i nzunc weic meih oc. Ging-Sou ninh gorngv, naaiv jienv nyei bun meih mbuo mangc taux Yesu oc, hiuv duqv Yesu nyei mienh naaic benx nyungc mbiuv naaic, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv, wuov deix mienh, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Hnangv nor gorngv daaih mv haeqv mbuo fai oc? Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Ninh mbiuv jienv mbuo nyei oc. Meih gorngv meih sienx, meih gorngv meih heuc Ziouv, Ziouv, mv baac dongh mbiuv oc, bun meih daaih ei jienv Tin-Hungh wuov deix naaic dongh deix aqv. Mv zeiz gorngv meih sienx Yesu. Ih jaax hnoi maaih mienh camv gorngv ninh mbuo sienx Yesu oc. Mv baac mbuo naaic gaax ninh mbuo hnangv Yesu gorngv, kungx ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Hnangv nor mbuo zuqc naaic mangc gaax ninh mbuo, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo gengh maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei fai, maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh nyei fai, maaih hnyouv nyunc muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai, fai ninh mbuo goiv sienx nzuih hnangv. Sienx liuz laaic gorngv duqv haaix nyungc longx fai, sienx liuz mv zuqc sipv mienv fai hnangv orqc, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor hnangv. Ninh mv zeiz gengh goiv yienc nyei maengc. Ninh gorngv taux siemv zuqc nyei hnoi, taux ih zanc fai, ih zanc nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv baac mv maaih dauh gorngv, ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, zoux ziex nyungc orqv nyei sic fai orqc. Mv baac taux siemv zuiz wuov norm hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Ninh mbuo hnangv nor heuc orqc. Jangx Yesu gorngv orqc, nyei ba'gi yungh, ninh mbuo heuc yie zoux Ziouv, yie yaac hiuv duqv ninh mbuo nyei. Yesu gorngv taux siemv zuiz hnoi, maaih mienh camv nyei heuc ninh zoux Ziouv, Ziouv, yie dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mienh zungv douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc. Zunh jaav leiz mienh orqc, maaih ziex dauh. Yaac zunc mienv cuotv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zungv zunc mienv cuotv nyei mienh oc, ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac naaiv mv zeiz Yesu gorngv orqc, naaiv ninh mbuo ganh gorngv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo douc Ziouv nyei waac mienh, ninh mbuo zunc mienv cuotv nyei mienh, ninh mbuo maaih Singx Lingh nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv, ninh gorngv ninh zungv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu gorngv orqc, wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Mbuo buatc orqc, Yesu ninh gorngv orqc, yie maiv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux waaic nyei mienh. Mbuo zoux waaic nyei mienh orqc, mv zeiz siang-yungz jiex daaih, mv zeiz goiv yienc nyei mienh. Hiuv Yesu nyei mienh aah, mv zeiz longc ganh nyei qaqv zoux. Mv zeiz longc ganh nyei qaqv zoux naaiv zoux wuov weic Tin-Hungh. Mv baac dongh ei Tin-Hungh nyei za'eix, ninh yiem ninh nyei za'eix naaic yiem Ging-Sou. Maaih eix leiz gorngv, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou. Zanc-zanc maaih mienh naaic taux yie orqc, mv guanh mienh, mv guanh mienh, mv guanh mienh njaaux Ging-Sou naaic hnangv haaix nor? Tov tengx ninh mbuo zaah mangc gaax. Yie gorngv, meih mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz nor hiuv duqv mienh njaaux jaav nyei aqv. Mv hiuv duqv zien leiz nor mienh njaaux jaav meih mv hiuv duqv. Mbuo mv hiuv duqv sienx Ging-Sou daaih Yesu nor, haiz mienh gorngv sienx Yesu nor, haaix nyungc guaih sienx nzengc. Mbuo buatc ninh mbuo sienx zorpc, sienx cou, sienx daaih ziex nyungc zorpc jienv orqc. Sienx daaih zorpc jienv zinh ndaangc zoux mienv nyei jauv. Maaih ziex nzangh ziex setv nyei mienh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv, hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo sienx dorh Ging-Sou daaih Yesu, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou daaih Yesu. Nor mbuo sienx mbuo daaih hiuv orqc. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mv zeiz nor mbuo hnangv yie gorngv lorqc, mbuo nyei maengc faaux tei orqc, faaux tei faaux taux gu'nguaaic tei dueiv mingh. Mv baac zieqv duqv gorngv mbuo nyei tei naaic bangc dorngc biauv mingh, liuz mbuo piatv dorngx, zaih maanz bun mbuo mi'aqv. Weic naaiv mouz laanh jiu-baang mienh nyei mouz deic naaic oix zuqc hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh se benx domh mouz deic yiem mbuo nyei maengc, the great purpose. Naaiv se baamh mienh nyei mouz deic. Hiuv duqv jiu tong nyungc hiuv naaiv, nyungc hiuv naaiv hnangv nor. Hiuv Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv yie hiuv taux, zeiz orqc. Hiuv duqv jiu tong maaih leiz gorngv mbuo hnoi-hnoi caux ninh doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou waac caux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou, mbuo caux ninh gorngv waac tong taux daux gaux, mbuo hnoi-hnoi hnangv nor zoux, mbuo hiuv duqv ninh hnangv nor. Weic zuqc mbuo duqv seix jiex tin-dorngh nyei mueix. Maaih leiz gorngv yiem mbuo ganh nyei maengc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo maengc hnoi-hnoi orqc. Hnoi-hnoi mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv gunv faix-fiuv domh sic, mbuo buatc Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbienc nyei. Liuc leiz ziangx orqc, horpc nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz Tin-Hungh zoux nor, mv maaih haaix dauh haih zoux. Mbuo buatc taux hnangv nor yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv seix Tin-Hungh nyei mueix, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Hnangv yie gorngv, mv maaih haaix dauh horpc zuqc buatc nqaengc jiex ndongc nyei maa orqc. Hnangv yie gorngv nor, ninh horpc zuqc buatc nqaengc jiex Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh maengc. Weic zuqc hnyungv orqc, hnangv yie gorngv nor, buatc Tin-Hungh liuc leiz nzie jienv borqv jienv ninh maengc, aengx duqv caamx duqv 2 hnyangx aqv. Zoux 2 hnyangx jiex daaih nor, mbuo buatc taux ninh buatc Tin-Hungh aengx bun ninh maaih caamx ziangh. Hnangv Baulo gorngv, daic zungv gauh longx. Mv baac ziangh jienv haih weic Tin-Hungh nor, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Hnangv naaiv duqv 2 hnyangx naaic, ninh gengh zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Ninh zuqc buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Hnangv naaiv nor, wuov zuqc hnoi domh sic Tin-Hungh zungv hnangv nor liuc leiz nor, faix-fiuv sic naaic mv horpc zuqc daaih benx kuonx hnyouv nyei sic, weic zuqc ninh buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh maengc. Mv zeiz gorngv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mv baac liuz faix-fiuv sic mbuo zungv mv bungx hnyouv ninh, mv zeiz. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv Baulo gorngv nor, Baulo gorngv, Yie kungx oix hiuv Giduc, yaac hiuv duqv ninh nyei, ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc, domh mouz deic dongh naaiv oc. Mbuo sienx Yesu mienh nyei naaiv baamh gen hnangv nor oc, mbuo kungx oix hiuv Giduc hnangv. Maaih mienh camv gorngv hiuv diuh nyungc oc. Mv baac ninh mbuo mv oix hiuv Giduc. Haaix nyungc ninh mbuo hiuv nyei. Maaih haaix nyungc cuotv daaih mienh hiuv duqv nzengc. Mv baac Yesu Giduc nyei jauv ninh mbuo mv hiuv duqv. Ging-Sou nyei waac ninh mbuo mv hiuv duqv. Yesu nyei mouz deic bun ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo mv hiuv duqv. Mv baac dieh nyungc nor cuotv daaih yiem haaix ndau hiuv duqv nzengc. Mv baac Baulo gorngv, yie kungx oix hiuv duqv Giduc hnangv. Mbuo maaih nyungc mouz deic nyei fai oc? Haaix nyungc mbuo mv hiuv duqv camv yaac mv benx nyungc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou, hiuv duqv hnangv nor ziangh ei Tin-Hungh nyei waac jaaix jiex bun mbuo, mbuo hnangv nor hnamv nyei fai? Fai gorngv haaix nyungc yie hiuv duqv nyei lorqc, mv baac nduqc nyungc horpc zuqc hiuv yie mv hiuv Ging-Sou, Giduc, mbuo mv hiuv duqv. Yaac hiuv duqv ninh daic liuz nangh daaih qaqv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Maaih deix mienh ninh mbuo goiv ziangh ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu Giduc, mbuo buatc ninh daic liuz nangh daaih qaqv yiem mbuo maengc, mv maaih yietc nyungc yiem mbuo maengc cuotv daaih naaic ca'bouc. Se gorngv mbuo buatc taux mbuo nyei maengc hnangv nor nor, mbuo ziangh ih hnoi, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo mv nzauh taux njang hnoi sic. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo hiuv duqv Yesu Giduc, mbuo yaac hiuv duqv ninh daic liuz nangh daaih qaqv. Mv daan hnangv, mbuo maaih buonc caux ninh siouc kouv. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv sienx Yesu yiem naaiv baamh gen, sienx Yesu zoux mv zuqc buangh zuqc sic. Weic zuiz bieqc baamh gen daaih maaih ziex nyungc baengc, ziex nyungc hoic jauv. Mbuo sienx Yesu daaih deix baav mienv corc gauh hoic mbuo, mienh corc gauh hoic mbuo. Yiem mbuo maengc naaic, se gorngv mbuo mv sienx Yesu naaic, mbuo sienx mienv naaic, mienv zungv hoic mbuo. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mienv gauh daaih hoic mbuo. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv goux jienv mbuo, wuov zuqc hnoi mbuo hingh jiex baamh gen dauh. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, hiuv Tin-Hungh nyei mienh hiuv sienx ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 13 yiemc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu nyei mienh oc, se gorngv mbuo sienx Yesu mbuo zungv mv hiuv duqv naaiv nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Oc, yiem tin-dorngh mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh mbuo mv hiuv duqv naaic. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv, o, mbuo duqv gengh maaih tin-dorngh, mbuo mv za'gengh sienx. Se gorngv mbuo gorngv mv hiuv duqv gorngv mbuo mingh tin-dorngh, mbuo mv za'gengh sienx dongh Ging-Sou daaih Yesu. Weic zuqc mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo hnangv naaiv sienx. Yesu zungv gorngv oc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Dih hnoi yie nzuonx daaih dorh mbuo. Mbuo gorngv mv maaih tin-dorngh nor, naaic mbuo hnangv naaiv sienx Yesu. Mbuo mv sienx gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh nor, mbuo hnangv naaiv sienx gorngv Yesu nyei waac. Mv baac yietc nyungc naaic mbuo zuqc kauv mangc gaax mbuo gengh sienx Yesu nyei, mbuo gengh duqv mingh norm dorngx nyei fai? Maaih nyei, mv baac mbuo duqv mingh nyei fai? Mbuo gengh sienx nyei fai? Sienx Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo hiuv dingc, ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, ninh mbuo mv zuqc cai oc. E^fe^so Sou ninh gorngv jienv oc, hnangv njiec dingc nor, hnangv mienh gorngv ziangh mienh nor. Zinh ndaangc mienh gorngv ziangh naaic dorh jiem mingh bun mienh, ih zanc ninh mbuo dorh mbu'ndongx nzaeng bun mienh. Singx Lingh naaic njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaic hnangv naaic oc, njiec dingc bun mbuo zuov taux Yesu daaih nyei oc, bun mbuo duqv caux ninh yiem. Maaih Singx Lingh njiec dingc yaac zoux zorng-zengx gorngv mbuo benx naaiv naamh nyouz. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zien sienx Ging-Sou dauh Yesu mienh, taux daic nyei hnoi naaic mbuo mv zuqc cai taux. Mbuo dingc hnyouv yiem mbuo hnyouv, mbuo hiuv duqv dingc mbuo mingh haaix nyei. Naaiv mbuo mv zuqc cai taux. Mv baac zorngv mbuo mv dingc nyei mienh nor, mbuo zuqc hiuv duqv mangc gaax mbuo gengh sienx Ging-Sou dauh Yesu. Fai mienh guaih dorh mbuo gorngv liuz deix waac, mbuo zungv ziangh ei Ging-Sou dauh Yesu. Mbuo zungv mbuoqc m'nqorngv Yesu Giduc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo sienx Yesu mienh oc, yietc nyungc jienv nyei mouz deic naaic, Ging-Sou ninh gorngv oc, weic hnamv Tin-Hungh. Naaiv naaic benx domh lingc. Domh paaiv naaic hiuv Tin-Hungh. Domh lingc naaic weic hnamv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ziouc hnamv Tin-Hungh. Meih mv haih hnamv Tin-Hungh se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mangc mbuo maengc fai gorngv jiu-baang nyei mienh nyei mouz deic naaic mbuo hnamv Tin-Hungh. Yiem naaiv seix zaangc nor, mv daan gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei domh mouz deic hnangv, hnamv Tin-Hungh naaic domh lingc. Yesu gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Mienh naaic gaax ninh, haaix diuh lingc jienv jiex naaiv Ging-Sou, haaix diuh lingc jienv jiex oc? Yesu gorngv jienv jiex wuov diuh lingc naaic, oix zuqc longc nzengc, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv ziangh sin ziangh dauh mienh nyungc-nyungc nzengc. Dongh mienh hnangv nor naaic Yesu, Yesu hnangv nor dau taux ninh mbuo, naaiv benx hlo jiex diuh lingc. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc oc, mbuo longc mbuo nyei maengc hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh. Ninh gorngv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, mv zeiz gorngv hnamv nzuih oc. Hnamv yiem hnyouv, hnamv yiem zoux nyei sic, hnamv yiem ziangh nyei maengc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv kungx yiem nzuih gorngv cuotv, gorngv yie sienx Yesu nor, gorngv deix mienh Yesu mienh nor, naaic mv zeiz oc. Mbuo zuqc mangc gaax ninh mbuo nyei maengc ziangh doix-diuc ninh mbuo sienx nyei fai. Naaic sienx Yesu mienh hnangv nor, sienx Yesu mienh naaic benx ziangh nyei maengc, mv zeiz gorngv nyei maengc. Hnamv Ziouv naaic, ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc taux da'hmz yiemc gorngv, Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo hnamv Yesu mienh, mv baac mbuo maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, mbuo gorngv-baeqc mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Yo^han gorngv, Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Meih mbuo hiuv duqv nyei orqc? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo ziangh jienv Ziouv. Yesu gorngv ninh se zoux a'ngunc hmei, mbuo zoux a'ngunc nquaah. Mbuo ziangh jienv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv yie gorngv nor, gorngv mbuox mienh gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, maaih deix mbuoqc mv duqv. Mv baac maaih deix ninh mbuo daaih ziangh ninh mbuo maengc daaih hnangv nor gorngv-baeqc nyei orqc. Yiem ninh mbuo maengc, ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mv ziangh ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac zoux, mv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Hnamv Tin-Hungh naaic biux mengh yiem ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh waac naaic, doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic liouc hnamv bun taux juangc norm sin nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo mangc taux corc hnamv Tin-Hungh nyei mienh zoux da'yietv nor, mbuo buatc taux mbuo benx norm sin nor, buoz caux zaux hnamv doic, sin hnamv doic weic zuqc mbuo muangx nqorngv-famv nor, mbuo buatc zoux sic daaih yietc zungv tengx norm sin. Yesu gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Yie hnangv nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie sai-gorx. Mv sienx Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv mbuo zien sienx Yesu mienh, weic zuqc mbuo laanh hnamv laanh, mbuo hnamv mbuo sin. Sin naaic benx jiu-baang orqc. Se gorngv jiu-baang maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo buatc mbuo jiu-baang orqc, laanh hnamv laanh, ninh gorngv, Ov, sienx Yesu mienh. Norm jiu-baang naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, zien sienx Yesu nyei maengc naaic hnangv nor orqc. Yesu ninh ganh gorngv hnangv nor, siang-lingc naaic mv zeiz gorngv siang yiem loz-ngaengc waac, mv baac mbuo siang naaic mbuo zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv, siev maengc nyei hnamv. Weic naaiv mbuo buatc taux maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc orqc, mbuo buatc mbuo siev maengc nyei hnamv bun ninh mbuo. Naaic ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor, ninh gorngv ninh hnamv taux naaic hnangv yie gorngv nor, mv gunv camv nyei mbuo njaaux ziex laaic lauh mv baac ninh mbuo buatc mbuo zoux nzunc nyei nor, ninh mbuo buatc naaic gauh nqaengc jiex Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo jiu-baang naaic, zorqv mbuo benx norm sin, wangc siangx nyei sin, mbuo muangx Yesu zoux m'nqorngv nor, mbuo nyei sin naaic dongh diuc hnyouv nyei. Zoux hnangv nor, hnangv gorngv nor, yiem mbuo jiu-baang naaiv maaih camv nyungc nyei, mbuo simv nqoi nzengc mv zoux ei jienv mienv nyei jauv. Mbuo ei jienv Tin-Hungh waac. Mv baac maaih ziex nyungc dongh mv dorngc Tin-Hungh nyei waac deix mbuo ei jienv zoux naaic, mbuo nyei jiu-baang horpc zuqc gauh jorm hnyouv, mv zeiz namx hnyouv. Zinh ndaangc nor mbuo buatc maaih deix naaic ninh mbuo zoux ei leiz buic gong nor, buatc mienh gauh jorm hnyouv. Ih zanc mbuo zoux weic hnamv, buatc maaih deix mienh corc piatv, mv hiuv duqv gorngv naaic jienv fai jaaix. Zoux horpc zuqc gauh jienv gauh jaaix bun mbuo taux naaiv. Da'faam nyungc orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mv daan gorngv mbuo domh mouz deic hiuv Tin-Hungh, domh lingc hnamv Tin-Hungh, domh paaiv ei Tin-Hungh. Naaiv benx mbuo domh paaiv. Se gorngv jiu-baang mienh hiuv duqv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh maaih jiu tong, hnamv Tin-Hungh, muangx m'nqorngv, muangx Yesu zoux mbuo m'nqorngv, mbuo benx norm sin. Mbuo yaac hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo ziouc ei jienv Ziouv nyei eix ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mv daan ei Tin-Hungh nyei domh paaiv hnangv, mingh zunh kuv fienx hnangv orqc, mv baac mbuo haih ziangh ei jienv Ging-Sou, ziangh ei jienv ninh nyei waac liuz, mbuo yaac haih biux mengh taux yiem mbuo nyei jiu-baang. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih maaih dongh diuc hnyouv. Cuotv liuz mbuo mv haih maaih hnamv. Mbuo buatc lorqc maaih jiu-baang maaih mienh nzorng doic. Sienx Yesu mienh orqc, yiem mienh mbuoqc mv duqv doic, yiem mienh nouz doic, weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien Ging-Sou daaih Yesu. Se gorngv orqc mbuo hiuv duqv zien Ging-Sou daaih Yesu naaic, mv maaih haaix nyungc zoux yiem mienh naaic bun mbuo haih hnangv nor. Mv maaih haaix nyungc mienh zoux yiem jiu-baang naaic bun mbuo haih biaux jiu-baang orqc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo daaih naaiv mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz weic mienh. Haaix nor mienh zoux nyei naaic mv haih bun mbuo gorngv, ov, mbuo haih youx Tin-Hungh. Zorqv hnangv nor mbuo zaah gaax mbuo gengh zaangc dauh Tin-Hungh nyei fai? Jienv nyei orqc, yiem Matv^taai Sou orqc, mingh taux Gong-Zoh Sou maaih biaa yiemc Ging-Sou. Janx nyei waac heuc Great Commission, domh paaiv orqc. Yesu domh paaiv maaih biaa yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx mouz laanh mienh, sienx Yesu mienh, mv zeiz douc doz mienh hnangv, mouz laanh mienh. Ging-Sou ninh hnangv gorngv, Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 gorngv, meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh orqc? Sienx Yesu mienh orqc, Yesu sai-gorx mienh mingh njaaux maanc fingx mienh zoux Yesu sai-gorx, oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo zioux mbuo leiz. Mienh sienx Yesu naaic hnangv nor, mbuox mienh taux kuv fienx liuz, ninh mbuo sienx Yesu daaih tengx ninh mbuo zioux mbuo mienh leiz liuz, zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Zoux Yesu sai-gorx mienh aah, ei nzengc Yesu mbuox mbuo nyei nyungc-nyungc. Sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv, o, yie dorh mienh gorngv liuz waac, yie ziemx liuz wuom, yie sienx Yesu loh. Mv deix naaic yietc kangv hnangv orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, oix zuqc mingh njaaux mienh zoux yie sai-gorx. Maaih leiz gorngv mingh zunh kuv fienx, mingh mbuox mienh douc kuv fienx mbuox mienh. Se gorngv mienh zipv kuv fienx nyei mienh nor, mbuo zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo ziemx mbuo mienh leiz, bun cing gorngv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh waac, bun cing gorngv ninh mbuo daic yiem ninh mbuo oix nyei, ninh mbuo oix ziangh weic Tin-Hungh ziemx mbuo mienh leiz naaic hnangv nor orqc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc, mv zeiz ei deix hnangv, ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Njaaux mienh ei Ging-Sou naaic mbuo nyei mouz deic. Weic naaiv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc orqc, mbuo daaih naaiv norm jiu-baang, mbuo daaih gapv zunv naaiv, mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac mangc gaax. Mbuo oix zuqc hnangv nor ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv norm dorngx mangc gaax nyei maengc hnangv norm dorngx mv ei, yie zuqc ei. Maako Sou 16 zaang 15 yiemc gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Lugaa Sou 24 zaang 44 taux 49 ninh gorngv, Oix zuqc dengv yie nyei mbuox mingh zunh kuv fienx orqc, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv buangv maanc guoqv maanc fingx. Mingh taux mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Yesu naaic hnangv nor orqc. Sortv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo mv haih qiemx zuqc njoux Ziouv, ninh mbuo mv haih zipv Yesu zoux ninh mbuo njoux Ziouv, ninh mbuo zuqc zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo se qiemx zuqc njoux Ziouv. Hnangv nor ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo njoux Ziouv, ninh mbuo guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc. Sienx Yesu naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo mv haih sienx Yesu daaih baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv baamz jienv zuiz mingh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Baamz jienv zuiz mingh naaic, ninh mbuo Ziouv naaic mienv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Corc mbuo doqc Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam zaang, mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc mengh nyei. Weic naaiv jienv nyei orqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, oix zuqc dengv ninh mbuox mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Zunh kuv fienx hnangv nor. So mbuo sienx Yesu mienh naaic, da'yietv ziex nyungc mbuo zoux naaic, goiv hnyouv guangc zuiz. Guangc mbuo zoux nyei, zinh ndaangc mbuo zoux nyei naaiv Ging-Sou buangv nzengc orqc, zinh ndaangc zoux zaqc nyei mienh guangc mv zoux zaqc. Tipv nzengc dongh mbuo zoux nyei. Zinh ndaangc orqc, zoux mv zingx nyei mienh ih zanc zoux zingx. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, zinh ndaangc lueic mienh ih zanc mbuo zoux jienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, buangv nzengc Ging-Sou nyei nyungc zeiv. Yo^han Sou 20 zaang 21 gorngv, Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn nyei oc. Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv mbuo mingh. Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv orqc, mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie, Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic tengx Yesu zoux zorng-zengx orqc. Yesu hnangv nor zoux gong yiem meih maengc, meih mingh mbuox mienh gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem meih maengc. Deix baav meih mv haih zunh kuv fienx, mv baac meih haih gorngv mbuox mienh gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem meih maengc, Tin-Hungh hnangv nor yienc meih maengc. Goiv yienc nyei maengc naaic benx domh mbiuv gorngv mbuo sienx nyei Tin-Hungh nyei mienh. Goiv yienc nyei maengc naaic benx domh qaqv bun taux Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo maengc. Zinh ndaangc mbuo dongh mv setv mienh, dongh mv nzangh mienh, mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh orqc, Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc mi'aqv. Sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic mbuo buatc nqaengc nyei hnangv nor. Se gorngv mbuo zinh ndaangc sienx Yesu, ih zanc daaih dongh laanh mienh orqc, mbuo mv zeiz sienx Ging-Sou mv daaih Yesu orqc. Yie gorngv mbuox mbuo Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv nyei, liemh mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zaah mangc gaax zeiz mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc yie buatc Ging-Sou naaic mengh nyei, weic zuqc sienx Ging-Sou mv daaih Yesu nyei maengc naaic, cing-nzengc nyei Tin-Hungh mv haih yiem mbuo nyei hnyouv liuz mbuo daaih dongh laanh mienh, mv haih orqc. Zorngv mbuo mangc Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh yiem Siang-Ngaengc Waac naaiv, meih butv ndin mienh orqc, butv ndin mienh ndoh jienv limc yiem jiex daic dorngx, sienx Yesu daaih orqc, mienv biaux liuz nzang daaih mingh zunh kuv fienx mbuox mienh. Meih gan biaa dauh nqox nyei mienh, ih zanc meih gan jienv dauh zungv zeiz meih nqox. Meih hiuv duqv Yesu daaih meih guangc meih zoux deix jauv, mienh buatc meih nyei maengc, mienh mbuoqc horngh gorx, mienh oix ziangh laangz, mienh oix cuotv mingh mangc gaax meih sienx dauh Tin-Hungh. Meih zoux zaqc nyei mienh, daix mienh, mienh luv mienh nyei mienh, qiex dangx aqv, zieqv duqv ganh zoux zuiz-mienh, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo, tov Tin-Hungh jangx jienv ninh zoux nyei, mv ki Tin-Hungh, goiv yienc nyei maengc. Mbuo buatc orqc, mouz laanh orqc, sienx Yesu mienh yiem naaiv ei Ging-Sou sienx naaic benx goiv yienc nyei mienh. Duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh yiem jienv meih mbuo nyei maengc naaic, mv zeiz maaih eix leiz gorngv mbuo dunh yunh orqc, mbuo mv haih dunh yunh zuov taux mbuo duqv siang-sin. Mv baac yiem naaiv baamh gen coc naaic mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc maaih leiz gorngv simv nqoi zuiz. Simv nqoi zuiz naaic hnangv mbuo niouv cie faaux jiex mbong nor oc. Wuov ndiev mbaengx jangv gorx mbuo mangc nor gengh se zaux sin sui gorx mangc nor, mbuo gamh nziex gorx mv fungc aqv, mangc m'zing zungv haih biangh nyei. Hnangv nor mbuo niouv cie mbuo zuqc simv faaux jiex gauh go deix. Mv maaih janx nor mbuo yiem niouv jienv wuov jiex bung go deix. Maaih janx nor mbuo daaih faix fim nyei niouv cuotv deix dorngx, weic zuqc mbuo mv oix ndortv naaic domh mbaengx. Mbuo sienx Yesu mienh, m'deix domh mbaengx naaic maaih jienv hieh laatc nyei oc, ninh heuc guard rail nor. Maaih jienv deix hieh laatc. Se gorngv meih mv faix fim nor, meih haih zong zuqc deix hieh laatc, mv baac hieh laatc dangv jienv meih cie bun meih mv ndortv. Ging-Sou nyei waac naaic hnangv hieh laatc nor dangv jienv bun mbuo mv ndortv mbaengx. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv oix niouv nitv jienv mbaengx mingh. Mbuo zoux cing-nzengc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, maengc caux jiu-baang nyei mouz deic se weic hiuv Tin-Hungh. Naaiv benx domh mouz deic weic hnamv Tin-Hungh domh lingc, weic ei Tin-Hungh domh paaiv. Mbuo bieqc daaih hnoi-hnoi mbuo jangx jienv naaic. Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh mv zeiz dorngx. Hnangv sin nyungc-nyungc maaih ganh nyei gong zoux, maaih buoz, maaih zaux, maaih m'zing, maaih nzuih, maaih m'normh, maaih gu'nyuoz hnyouv, maaih ga'nyiec ziex nyungc, ndopv ziex nyungc nyei oc. Sin zaangc yietc nyungc maaih nyungc gong zoux. Jiu-baang mienh beiv taux sin, mouz laanh maaih nyungc gong zoux. Se gorngv mbuo taux naaiv daaih mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih haaix nyungc zoux. Yietc nyungc mbuo haih zoux naaic daux gaux weic jiu-baang mienh. Mbuo daux gaux weic dorh jiu-baang mienh, weic jiu-baang nyei gong-mienh, weic jiu-baang borng-buoz mienh, weic baaux nzung nyei mienh, weic dorh nzung nyei mienh, weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo nyei fun, weic mbuo nyei faqv. Mouz laanh mienh haih zoux naaic. Mouz laanh mienh oc, mienh mv longx oc, mouz laanh mienh haih niouv jienv cie mingh mangc mienh. Maaih mienh nzuonx seix oc, mouz laanh mienh haih mingh tengx ninh mbuo zoux lai, zoux hnaangx, mingh mangc ninh mbuo, orn ninh mbuo hnyouv. M'deix naaic mouz laanh mienh haih zoux nzengc Tin-Hungh gong deix naaic. Mv zuqc gorngv taux mienh zuqc mbuox mbuo mingh zoux. Mbuo ganh ginv zoux weic zuqc mbuo biux mengh hnamv, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh mbuo buatc mienh qiemx zuqc oc, mbuo beic norm sin nor, deix baav ninh mbuo mun mbuo yaac mun, deix mbuo a'hneiv mbuo yaac a'hneiv fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo naaic zoux naaic hnangv nor nyei. Jiu-baang se benx hnangv gorngv mienh camv nyei gapv zunv beic guanh mienh daaih. Se gorngv mbuo mv muangx Yesu zoux m'nqorngv, mbuo mv haih mengh, mbuo mv haih buatc sin zaangc nyei, haih wangc siangx nyei jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang haih wangc siangx naaic weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix benx longx jiex hnangv gorngv mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo muangx ninh nyei waac. Yiem norm jiu-baang naaiv zorqv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, benx yietc nyungc ceix mbuo nyei jiu-baang benx wangc siangx nyei. Mbuo mv muangx waac oc, zorqv mv muangx Tin-Hungh waac nor, yietc nyungc zoux bun jiu-baang mv wangc siangx naaic hnangv nor oc. Mbuo nyei jiu-baang hnangv naaic mbuo naaic gaax, mbuo ganh nyei maengc mbuo muangx Tin-Hungh waac nyei fai? Ging-Sou mengh nyei wuov deix naaic yie muangx nyei fai, yie ei nyei fai? Yie mbuoqc duqv Yesu zoux nyei m'nqorngv nyei fai, fai yie mv mbuoqc? Naaiv jienv nyei naaic taux mbuo ganh nyei maengc nyei. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo nyei jiu-baang naaic wangc siangx nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo nyei jiu-baang wangc siangx, mbuo zuqc zingx nyei oc, naaic taux mbuo ganh, mbuo ganh nyei maengc wangc siangx fai, mbuo lingh wuonh wangc siangx nyei fai? Sorng mbuo ganh nyei maengc mv wangc siangx, mbuo zorpc jienv guanh mienh beic norm sin nor, mbuo yaac zoux bun norm sin mv wangc siangx mi'aqv. Hnangv nor mbuo zuqc benx wangc siangx nyei mienh, mbuo gapv zunv nor mbuo se daaih benx wangc siangx nyei jiu-baang, benx norm domh sin daaih wangc siangx nyei. Jienv nyei oc, se gorngv jiu-baang mv hiuv duqv mouz deic, hnangv nor haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor mingh duqv taux dorngx nyei aqv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei naaic, mbuo mv haih sienx. Hnangv haaix nor mbuo haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh, zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic. Weic naaiv sienx Yesu mienh mv hiuv duqv nor zoux. Ninh gorngv zinh ndaangc mienh dorh yie gorngv liuz naaiv deix waac, yie sienx Yesu mienh nor, m'daaih nzuonx mingh zoux loz nyei sic. Ninh mv hiuv duqv Ging-Sou daaih Yesu. Setv mueiz ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo zoux orqv nyei sic. Kungx ei jienv Tin-Hungh wuov deix duqv bieqc hnangv nor. Yesu hnangv nor gorngv oc. Mv maaih mienh njaaux ninh mbuo ei, ninh mbuo fungc ei. Yesu gorngv mingh mbuox ninh mbuo zoux Yesu sai-gorx, tengx ninh mbuo ziouc wuom nyei leiz, njaaux ninh mbuo ei nzengc. Weic naaiv yiem norm jiu-baang oc, mv gunv mbuo haaix nor ginv, mv baac zorqv mbuo ginv daaih naaiv nor oc, nyei laengz ngaengc waac bun taux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, yie oix njaaux mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv, jiez gorn yie gorngv oc, nyei m'nqorngv-famv mv haih mbuox mbuo buoz dongz. Nyei m'nqorngv-famv mv haih heuc mbuo zaux dongz. Nyei m'nqorngv-famv mv haih heuc mbuo nyei hnyouv zoux haaix nyungc. Mbuo m'nqorngv-famv oix zuqc. Mv baac se gorngv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv oc, mbuo zoux ninh sin oc, mbuo zuqc muangx ninh. Yie nyei m'nqorngv nor mv haih tengx mbuo naaic zoux naaic. Mv baac Yesu zoux mbuo m'nqorngv nor, mbuo zuqc muangx ninh waac. Sorng mbuo muangx ninh waac, yie muangx ninh waac, mbuo gapv zunv daaih benx guanh mienh nor, mbuo se haih benx wangc siangx nyei jiu-baang. Weic mbuo hiuv, weic mbuo hnamv, weic mbuo ei Tin-Hungh naaic benx domh mouz deic, domh lingc, domh paaiv yiem sienx Yesu mienh nyei maengc. Mbuo hiuv duqv naaic oc, naaiv benx jiu-baang nyei mouz deic, benx mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Sorng mbuo sienx Yesu daaih mbuo mv hiuv duqv nor zoux, naaiv dongh mbuo mouz deic dongh naaiv oc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Baulo gorngv domh mouz deic naaic hiuv Tin-Hungh. Yesu gorngv domh lingc naaic hnamv Tin-Hungh. Yesu gorngv domh paaiv naaic oc, mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv ei Tin-Hungh. Sienx Yesu naaic benx ziangh maengc, mv zeiz nzuih. Weic mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo hnamv Ziouv Yesu, mbuo gan Ziouv Yesu mingh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo sai ei. Yie mv haih mbuox mienh ei Tin-Hungh oc. Njaaux Ging-Sou ei, corc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv haih hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc oc, mienh njaaux mienh ei Tin-Hungh naaic, ninh mv haih oc, mv maaih hnyouv qaqv, mv maaih hnyouv baac zeic. Maaih deix zoux ninh mbuo ganh domh mienh duqv njaaux ninh fu'jueiv mv muangx. Hnangv nor gengh hlen nyei mienh fai njaaux duqv muangx. Mv baac mbuo mangc taux, sorng mbuo mbuoqc Yesu zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nqorngv nor, mbuo muangx Yesu nor, douc Yesu nyei waac mienh, mbuo a'hneiv gorx muangx. Hnangv mbuo haaix dauh daux gaux nor, se gorngv mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo a'hneiv douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Mbuo mv a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo douc Tin-Hungh waac mienh nor, mbuo guaix duqv nor mbuo gorngv zuqc mbuo, kungx gorngv mbuo hnangv. Kungx gorngv zuqc mbuo. Mv hnamv nor, ninh mv gorngv taux mbuo naaic mbuox mbuo oc. Mv hnamv nyei mienh nor, sueih mbuo ndortv deic nyuoqc oc. Mv baac hnamv mbuo nor, mbuox ninh mbuo gorngv, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh. Weic zuqc Yesu gorngv duqv bieqc tin-dorngh wuov deix naaic dongh ei jienv nyei Diex nyei eix zoux wuov deix. Ei naaic maaih eix leiz gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh liuz, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ninh mv zeiz sienx nzuih hnangv. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx ziouc duqv njoux, mv zeiz longc nzuih nyiemc hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, ninh gorngv, Yesu zoux sin nyei m'nqorngv, se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. So mbuo mv bangc kaux mbuo nyei jiu-baang nyei hatc maaz naaic Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz gorngv baamh mienh. Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yaac zoux, mv daan hnangv ninh zoux gorn bun mbuo ziangh jienv. Mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv naaic weic Tin-Hungh bun daaih hnangv, diemv diuv qiex naaic. Ninh dongh daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo yiem naaiv baamh gen nor, zaih zanc nziouv zanc mbuo daic fih hnangv nyei. Mv baac mbuo duqv nangh daaih, naaiv se kuv fienx oc. Daic liuz mv haih duqv daaih nangh daaih hnangv naaiv benx kuv fienx. Daic liuz aengx duqv nangh daaih, mv baac duqv caux mbuo nyei Ziouv yietc liuz yiem tin-dorngh, naaiv kuv fienx. Weic bun Yesu daic liuz nangh daaih zueiz jienv mbiaauc maengx, ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx aengx nzuonx daaih dorh mbuo caux ninh yiem wuov. Ninh yiem haaix mbuo duqv yiem wuov. Sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv naaic dongh naaiv, kuv fienx dongh naaiv. Mienh gorngv kuv fienx naaic hnangv nor oc, mbuo sin maaih norm coc zuqc daic. Mv baac liuz mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Yesu daaih da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo nzuonx wuov, mbuo nyei sin aengx gapv mbuo lingh wuonh duqv siang-sin. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz seix yiem wuov tin-dorngh, caux dongh mbuo hnamv nyei mienh, caux mbuo nyei Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv kuv fienx oc. Se gorngv mbuo sienx naaiv nyei mienh, mbuo sienx naaiv nyei mienh nor, mv lauh mv lauh mbuo gapv zunv daaih juangc jienv nyanc singx hnaangx. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic weic jangx taux Yesu zoux nyei gong. Da'yietv Ko^lin^to Sou oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 taux 33 ninh gorngv, weic zuqc Ziouv bun yie oc, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Hnangv jiex mbuo baaux nzung nor, se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm zaanv daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux yie aengx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc fai hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo maaih mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv meih mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc naaiv donx hnaangx oc. Laanh oix zuqc zuov laanh. Haaix dauh hnyouv sie, oix zuqc yiem biauv nyanc ndaangc. Taux gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Wuov deix ganh nyungc sic zuov yie taux m'daaih caux mbuo gorngv, caux mbuo mbenc. Baulo gorngv nyei eix leiz se oc, naaiv mv zeiz gorngv ninh hnamv cuotv daaih, naaiv Tin-Hungh jiu bun ninh. Liuz ninh gorngv taux gorngv naaiv siang-lingc mbuo daaih juangc jienv nyanc singx hnaangx, naaiv benx qangx bun mbuo mangc nzuonx jiex daaih oc, mangc nzuonx jiex daaih jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo laengz zingh ninh, bun qangx mbuo mangc mingh wuov ndaangc weic zuqc mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo sienx gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, mbuo sienx gorngv Yesu aengx daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun qangx mbuo mangc gu'nyuoz, zaah mbuo ganh nyei hnyouv, nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo nyanc singx hnaangx naaiv bun qangx mbuo hnangv nor mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Mangc mingh wuov ndaangc mbuo zuov jienv oc, mangc mv duqv taux mv norm hnoi Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Maaih deix nor butv jienv baengc deix nor, ninh gauh fatv oix buangh Yesu aqv. Mv baac maaih deix nor oix yiem naaiv gauh lauh deix. Mv baac mbuo zuqc jorm hnyouv maaih noic nyei zaah taux mbuo ganh nyei maengc, zaah taux mbuo nyei hnyouv, nyiemc mbuo nyei zuiz, bun qangx mbuo haih laanh tengx laanh oc, yietc zei gauh haih ziangh weic Ziouv, haih juangc jienv benx yietc norm sin, benx Giduc nyei sin. Jangx mbuo gorngv taux nor oc. Naaiv mbuo mv zeiz juangc jienv mbuo mangc gaax, m'dauh mienh horpc zuqc nyanc, m'dauh mienh mv horpc zuqc nyanc, m'dauh mienh haaix nor nyanc, mv zeiz oc. Mbuo bun qangx mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, zaah mangc gaax mbuo jiex daaih mbuo caux Tin-Hungh horpc nyei fai, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fai, mbuo bun ninh zoux m'nqorngv zoux bieiv yiem mbuo nyei maengc nyei fai. Mbuo haih juangc jienv haaix nor mbuo benx yietc norm sin daaih gapv zunv daaih bun m'nqorngv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor oc. Mbuo mangc nzuonx Ging-Sou gorngv, maeqv nqoi njuov bun qangx mbuo jangx taux Yesu oc. Yesu Giduc nyei sin zuqc diev weic mbuo. Zaanv oc, bun mbuo jangx taux ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv. Yiem Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc ninh gorngv, maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo nyei zuiz. Yiem loz-ngaengc waac, yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Mbuo buatc taux ninh mbuo mv zeiz gorngv longc saeng-kuv nyei ndopv beu ninh mbuo oc, mv baac saeng-kuv oix zuqc daic gomv ninh mbuo nyei zuiz. Liuz hnyangx-hnyangx oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac Yesu zoux ba'gi yungh dorn daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, yiem Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec, mv zuqc dorh saeng-kuv nyei nziaamv daaih gomv mbuo nyei zuiz, weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yesu oix mbuo jangx jienv ninh, ninh zuqc daic, ninh yaac nangh daaih. Mv daan gorngv ninh daic hnangv, ninh nangh daaih benx mbuo sienx Yesu mienh nyei gorn-ndoqv, benx mbuo nyei kuv fienx. Mbuo nyanc bun cing gorngv mbuo sienx kuv fienx naaiv hnangv nor nyei. Nyanc singx hnaangx nyei mienh bun cing gorngv yie mbuo sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo sienx Yesu oc, naaiv naaic nyanc singx hnaangx hnangv nor. Nyanc bun cing gorngv mbuo sienx kuv fienx, bun cing gorngv mv daan hnangv, mbuo gorngv hnangv Baulo ninh gorngv yiem 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, yie mbuo zunh nyei kuv fienx se maiv lamh maaih gorn, meih mbuo sienx yaac maiv lamh longc. Mbuo nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz, Yesu nangh daaih. Naaiv se kuv fienx. Kuv fienx se Giduc daic liuz aengx nangh daaih. Hnangv 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun cing gorngv mbuo sienx kuv fienx. Mbuo mangc nzuonx hnangv nor. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun mbuo mangc mingh wuov ndaangc oc. Mangc mingh wuov ndaangc, mbuo haaix zanc nyanc mv norm njuov, hopv norm zaanv oc, meih mbuo bun cing gorngv Yesu daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Mbuo sienx Yesu mienh oc, 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 26 yiemc, mbuo nyanc singx hnaangx ziouc naaic bun cing gorngv mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc. Se gorngv mbuo zuov gorngv mbuo daic mi'aqv nor, mbuo daic wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem, mbuo nyei sin zuqc biopv njiec ndau fai zangx jienv oc. Liuz Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih liuz, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac ziangh jienv wuov deix oc, ninh mbuo sin aengx duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh nyei ndaamv-lungh. Mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc naaic bun cing gorngv mbuo hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Maaih leiz gorngv mbuo zuov jienv ninh daaih. Mbuo nyei hnyouv naaic maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, zuov jienv Yesu aengx daaih dorh mbuo da'nyeic wuov nzunc. Yesu mv daan daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv, mv baac ninh nangh daaih liuz aengx nzuonx tin-dorngh mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo sai-gorx mbuo mv duqv hnyouv huaang hnyouv nzauh, yie mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx, liuc leiz ziangx dorngx yie nzuonx daaih dorh meih mbuo. Ninh mv lauh aengx nzuonx daaih dorh mbuo oc. Zuov duqv mbu'ziex haaix lauh mi'aqv, 2000 hnyangx mi'aqv oc. Mv baac 2000 hnyangx bun baamh mienh naaic nor haaix lauh nyei, mv baac bun taux Tin-Hungh naaic mv benx ziangh hoc. Hnangv nqipv yietc nzunc m'zing nor, Ging-Sou ninh gorngv oc. Ninh mv lauh aengx nzuonx daaih dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem. Se gorngv mbuo daic ndaangc ninh daaih oc, mbuo daaih duqv caux ninh yiem mi'aqv. Ninh daaih dongh mbuo ziangh jienv coc nzatc mbuo coc mbuo duqv goiv yienc. Daic mingh nyei mienh nangh ndaangc liuz ziangh jienv mienh duqv goiv yienc daaih. Zorqv mbuo doqc Te^saa^lo^ni^gaa Sou, 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang porv mengh gorngv bun mbuo oc. Mbuo oix zuqc mangc mingh wuov ndaangc dongh Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. 1 Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc, mbuo mangc mv duqv taux norm hnoi. Dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, Yesu hnangv wuov nor, mbuo yaac hnangv wuov nor. Naaiv nyungc oc, maaih lamh hnamv naaiv janx nyei waac gorngv maaih lamh hnamv, hope naaiv oc, bun mbuo haih ziangh duqv yiem seix zaangc, ziangh weic hoz nqaang nyei. Mv gunv gorngv ih zanc mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc baengc yiem meih maengc, meih haih maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mv gunv gorngv meih sin zuqc daic, meih lingh wuonh duqv njoux. Yesu daaih da'nyeic nzunc meih duqv siang-sin. Naaic meih gengh maaih lamh hnamv dorngx. Yaac mbuo hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv baamh gen naaiv caamx baav mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo diev duqv nyei. Weic zuqc mbuo gengh maaih lamh domh maaih lamh hnamv naaic, yiem hoz nqaang mv zeiz yiem ih zanc. Naaiv zien gorqv yaac ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo mangc duqv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Ziouv daaih. Yiem naaiv mingh ziex cin hnyangx fai njang hnoi fai mbuo mv hiuv duqv orqc. Hnangv nor nor mbuo zuqc hnangv guaix wuov deix m'sieqv dorn orqc, dorh jienv youh mingh, ging jienv hnyouv mbungh jienv. Weic zuqc mbuo mv zeiz hnangv hngongx wuov deix m'sieqv dorn orqc, dorh jienv dang mingh mv maaih youh, aav dangh youh nzengc mingh lorz youh zaih mi'aqv orqc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv hnangv wuov Noyaa nyei ziangh hoc nor, buatc ninh gomv nzangv laaic duqv gorngv, ov, naaic sueih binc ninh zoux naaic, ninh mv nzang yiem wuov mbong fai orqc, zuov taux duih mbiungc daaih orqc, weic zuqc wuov gitv lungh ndiev naaic mv maaih jiex mbiungc, mbuo mv cuotv jiex ga'ndiev ndaauv daaih orqc. Ninh liemh zeih mbiungc cuotv daaih orqc, zaih mi'aqv. Bieqc nzangv wuov deix duqv njoux hnangv. Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, meih mv sienx Tin-Hungh, meih mv maaih qangx orqc. Bun taux meih naaic gengh jienv nyei, bun meih nyei maengc naaic hnangv nor, ih zanc meih maaih qiex naaic, meih maaih qangx nyei, corc meih qiex dangx naaic mv maaih haaix nyungc meih haih zoux weic. Sienx Yesu mienh fih hnangv orqc, mienh qiex dangx nor nduqc nyungc meih haih zoux naaic, liuc leiz ninh mbuo sin hnangv. Lingh wuonh nyei jauv naaic, mbuo buatc taux se sienx Yesu orqc, qiex dangx wuov zanc orqc, hnangv Baulo gorngv nor, qiex dangx wuov zanc fin-mienh dorh jienv lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv sienx Tin-Hungh nor daaih njiec yiemc gen mi'aqv. Mv maaih nyungc mbuo haih zoux nyei haih weic tengx duqv ninh. Naaiv gengh jienv Ging-Sou gorngv mengh nqoi bun mbuo mangc taux naaiv orqc. Da'faam nyungc orqc, mbuo oix zuqc mangc gu'nyuoz, nyanc singx hnaangx naaic mangc gu'nyuoz fai ganh nyei hnyouv. Baulo gorngv heuc ninh mbuo nyanc puix duqv, fai gorngv mv dungx la'guaih nyanc nyei. Mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc puix duqv nyanc, mv maaih haaix dauh puix duqv nyanc, mv baac mbuo zuqc nyanc puix duqv. Maaih leiz gorngv, hnangv gorngv mv gunv gorngv cuotv liuz Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mv maaih haaix dauh puix duqv nyanc. Mv baac mbuo zuqc nyanc puix duqv weic zuqc mbuo zieqv duqv, zieqv duqv ganh zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz. Nyanc puix duqv se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo mv nyiemc mbuo nyei zuiz, mv horpc zuqc nyanc. Mbuo nyanc weic mbuo longc qangx zaah ganh nyiemc mbuo zuiz caux Ziouv maaih jiu tong. Kungx sienx Yesu nyei mienh nyanc singx hnaangx weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv naaiv mbuo zuqc sienx, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei, mbuo nyanc naaiv naaic, mbuo zoux nyei naaic biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu. Sienx Yesu gorngv nyei waac naaic biux naaic hnangv nor nyei. Kungx sienx Yesu mienh dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac ziemx wuom nyei leiz wuov deix biux mengh taux ninh mbuo muangx waac. Ziemx wuom nyei leiz naaic benx dauh kang dongh mbuo muangx waac. Mbuo sienx Yesu naaic, haaix dauh sienx Yesu haih ziemx wuom nyei leiz nyei orqc. Naaic benx dauh kang. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac dauh kang naaic, camv nyei naaiv Ging-Sou naaic ninh mv nyanc singx hnaangx. So yiem Ging-Sou naaic mbuo mangc Gong-Zoh sou mbuo buatc haaix dauh sienx Yesu daaih ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, ninh mbuo gapv zunv maeqv njuov nor. Ging-Sou naaic hnangv nor mengh nyei, sienx Yesu ziemx wuom nyei leiz gapv zunv maeqv njuov. Hnangv nor mbuo daaih hiuv duqv gorngv Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux mbuo. Kungx sienx Yesu mienh ziemx liuz wuom nyei leiz, biux mengh ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, caux jiu-baang juangc jienv nyanc singx hnaangx. Nyanc singx hnaangx orqc, weic jangx taux Tin-Hungh. Orqc, mbuo buatc taux biux mengh gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac. Dongh mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, mv daan gorngv nyanc singx hnaangx hnangv, mv baac mbuo buatc taux Yesu ninh ganh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz naaic maiv maaih ziangh maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. Ninh gorngv naaiv benx ninh sin, beiv taux ninh sin, ninh nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Naaiv mv zeiz Yesu nziaamv lorqc, mv baac beiv taux bun mbuo jangx taux nyei eix leiz hnangv nor. Yesu gorngv hnangv nor, maaih deix mienh gorngv hnangv nor yie mv nyanc. Yie sienx Yesu mv baac yie mv nyanc nor. Yesu ninh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Se yie gorngv zien mbuox mbuo, se gorngv meih mbuo mv nyanc Baamh Mienh Dorn nyei orv fai hopv ninh nziaamv, maaih leiz gorngv mbuo mv sienx Yesu nyei. Nyanc naaiv mbuo jangx jienv lorqc, bieqc hnyouv naaic, mbuo nyanc naaiv bun cing gorngv mbuo sienx Yesu, biux mengh gorngv yie sienx Yesu gorngv nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo mv nyanc nor, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, hopv ninh nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, fai gorngv sienx Yesu, mbuo nyanc naaiv, naaiv bun cing gorngv mbuo sienx Yesu, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih. Ninh daic liuz ninh aengx duqv nangh daaih orqc, sienx Yesu mienh. Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv caux hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh, yie caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Yo^han Sou 6 zaang 53 taux 58, mbuo doqc longx deix mbuo buatc mengh nyei. Mbuo zoux naaiv bun cing gorngv mbuo sienx Yesu. Sienx Yesu mienh orqc, mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo yaac daic liuz mbuo duqv nangh daaih. Se gorngv mbuo sienx naaic hnangv Yesu naaic gaax Maa^taa nor, mbuo gengh sienx nyei fai? Maaih camv nyei ninh mbuo nyanc singx hnaangx, ninh zungv mv hiuv duqv nyanc singx hnaangx eix leiz haaix nyungc, weic zuqc ninh mv zaah Ging-Sou. Maaih camv nyei yiem dieh norm deic-bung orqc, ninh mbuo dorh nyanc singx hnaangx daaih benx leiz hatc mienh. Mv bun ninh mbuo nyanc singx hnaangx hnangv jaax dorh daaih gunv ninh mbuo nor. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh ih hnoi mbuo buatc taux orqc, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei zipv nyanc singx hnaangx. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex jienv nyanc. Sienx Yesu mienh oix zuqc maaih buonc jiu tong oc, nyanc naaiv caux naaiv maaih Ziouv jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo daux gaux oc, bun qangx mbuo daux gaux hnangv Baulo ninh gorngv nor, se gorngv mbuo zaah liuz mbuo ganh, nyanc mv zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo mv zaah mbuo ganh, nyanc dingc mbuo ganh zuiz oc. So mbuo bun qangx nzung nyienz jienv liuz, bun mbuo qangx juangc jienv daux gaux liuz, juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai juangc jienv nyanc singx hnaangx oc hnangv nor.